Nakaila mo anang bugas mga kananay nga kanabitang lungagon bitaw nimo siya magbungkag unya baho kay siya medisina. Nya dili lang kay medisina basta lain jud kay siya baho, no? Nya mao ra binay pinakabrato kayo sa kuan sa bukid nga ma-afford jud namo sa una mga kananay, no? Antos paita jud kayo, no? Paita jud kayo ba? Nya naay uban naay kuan magtanom mi og kanang mais na kanang yellow corn, kailan mo yellow corn kanang ipagaling na siya bugas mais man na siya iniglong agon bitaw yellow kayo murag tae o pero lami mampud na siya sa labaw na kanang naakay nilaw oy nga naay okra kanang bisol dayon kamunggay nya kailan mo sangig humot kay na siya nya naay kanang kuan kanang kalabasa nya sabon bitaw lawoy nya yellow corn nya tas naapag kay bulad nga sinugbang bulad nya nay suka aslom kay nay sili lami na kayo uy stilan Ginoo ko no pero katong bugas lang gid nga puting bahua kayo nalimot ko sa ngalan nato maura gid toy bahalag di ko kakaon gud ay mukaon og saging nilungag saging nya katong kuan kanang mga lamat nga kuan ba kana bitong dili tinanom nga kanang kuan kamuting kahoy dito na sa daplig karsada daplig suba makuha na siya mga laaw ba wild nga mga kamuting kahoy nana putuhon estilan nya luoy ba kay no kay putuhon na namo sa una nya sabaw ra gitaon sa kaning sa kuan pa anak sa kawayan ba nga katuwitong tawag ani ay dabong nya butangag saluyot danlog kayo puto nya danlog kay naay dabong naay saluyot ay sus libre na pero katong bugas luod jud kayo na siya kanon mga kananay ay kailan mo na nagyaw-yaw ko diri ay makainomdom lang ko sa akong experience ba nga kana bitang kung magkaon ko kanon nya karon kay gikat na nako ang kanon gawas lang kung naibulad kay kaon jud kanon no nya karon kay nag-diet beta no so pero naanad ni jud ko nga way kananay og kanang kanon ba nakahinomdom lang ko nga karon nga maka-afford na ko og kanon nagkuan na noon ko nag-cut na noon ako ang rice sa una murag sirok rice murag og sirok ayog kanang humay balag way sudan basta humay sudanan pa ano yan sa bukid no na nya sa una baho kaayo agwanta inana ba lisod oy